Oi, kurang karajo. Ha, nan THR ko nan kalua. Nan bos orgen ko patang ko. Aduh, THR, tenang, tenang, tenang kan ku beri. Tapi alun ni kalua, weh, bos. Lagi ado THR lah, tunggu, Mak. Ah, sudah. Apa? Iko indak magiah THR. Iyolah parah wah nah preman. Wah, tibo ko lah tituk, banyak piti. Nak ka kaluanyo THR. Menunggu THR ni, wah. Eh, bala caro. Mencari ya, Bang Bro. Kama, Bang Bro? Hop. Ini Bang Bro. Hai, Bang Bro. Lah cair THR. Hah? Lah cair THR. Alun lah, Bang Bro, ah. Ai, mande, Iko tadi duduak mano, manuak runguik surang si adik dia lai. Ko lah cair THR. Adik, ah? Alah cair THR, Bang. Oi, THR, guys. Eh, selamat ya mendapatkan THR. Si agiah tu dah? Ada lah. Hah? Lain nak bos orgen dah? Iyo, bos orgen. Bos orgen. Eh, bos orgen. Minta lo den dah. Ah, taba isi ko mah. Bara taba, Bang? Cubo Bang lipek, Bang. Bang lipek duo. Oh, taba isi ko. Ah. Dia suka lah. Lek serius tu, Bang. Banyak isi dalam ah. Bisa pek bali baju agak duo lai ni, Bang. Sapa tagak. Iyo, lah, bali lai. Hah? Dapek lah. Ah, cubo Bang buka, Bang. Ah, ini hadiah dari bos orgen ya, THR. Buka THR dulu, Bang. Oh. Hah? Oh. Silup. Ah, situ, Bang. Ndak, udah. Ah, THR apaan ini, guys? Oh, THR rancak lah, Bang. Lah, masai. Gila.